nyɛla takahi yihira boo? Eh? To yɛn cham ka a baŋ ni nyini a ni ʒiya ŋɔ a ku tooi yihi ma takahi. Eh? N yɛn cham ka takahi yihiriba ti be dunia ka nyin ku lan beni. Bɔ ka niŋ sama? Chɛli ka o niŋ. O ni niŋdi binshɛɣu o niŋdi maa, to di saha kaman suhuyiɣisili chɛli ka o niŋ. Ŋmamila mini o paɣa chimtɔ bi su ka gbubi mini o paɣa kala yaɣ piɛlli a gba a mini a paɣa chaŋ gbaŋ tiba mini o paɣa kundi fi yiri jɔnta ka daa kpɛra ka daa yira kinkpɛra ka tapa mini o paɣa bufuri bufuri ma mini o paɣa yuri tirim. Ka wula ka bɛ tim ya ka yi kana ti mahi lala? Bɛ tim ya yi tumdila tuma maa kaman dabilim doo n-nyɛ a ka a zaŋ a maŋ pahi o zuɣu ka yi zaya ka paɣiba maa. Kai! Birabira! Ka kurugu nyɛ ʒim ka yɛn ni kom. Zaŋ ti ma! Ka ya ka a nya bini ŋɔ maa ka di kumsi ti nyaɣisi la? A bɔri ni a baŋ ni nyɛli shɛli? A ni baŋ. Amaa ka pumpɔŋɔ di daa niŋmi ka a ma mi a dani miɛɣu n-niŋ binchɛra n-niŋ li ka niŋ kpakahili niŋ. Ka ti yɛn niŋ buɣim juuli ka bɛ darigi deei buɣim mɔkpalli maa. M ma, ka m ma nya ma. Ka a ma nya ma. A ya paɣa n-nya ma. A ma madɔɣiro n-nyɛ ma. A ma yuli n-daa booni Chimsi. Chimsi n-daa bala. Di zuɣu Chimsi ni daa ʒe ʒe shɛli ka m bɔri ni a yiɣisi n-ʒe ʒe shɛli a ma ni daa ʒiya maa. Ka wula ka bɛ tim ya ka yi kana ti mahi lala? Bɛ tim ya yi tumdila tuma maa kaman dabilim doo n-nyɛ a ka a zaŋ amaŋ pahi o zuɣu ka yi zaya ka paɣiba maa. Kai! Birabira! Kpakurugu nyɛ ʒim ka yɛn ni kom. Zaɣ ti ma! N bɔrimi ni a yiɣisi nti deei buɣim mɔ kpalli maa n-dab ata ni mɛɣu maa ti ma. Dabbu kam ka n yɛn taba. Ka a juugi a tani mɛɣu maa ni taba. Sɔŋsim kam m bi chɛla nyɛvili pooli. Man dee mali nyɛvili shee a yi takahi maa ti ma. M paɣa ni doli soli maa m paagi a ni yɛli ni m paai shɛli polo maa hali ni n chana ka n naanzuu lu n nimbili ni m pala ŋun yɛn kaɣi n nimbihi. To a mi binshɛɣu tabbu kam ka n yɛn taba sɔŋsim kam din be n nuu ni n zaŋ li sɔŋ a amaa n jɛmi ni ŋoogi n zuɣu ni ka dunianim yɛli ni mani m-bala zaɣilan yaa bala a wumda di zuɣu ka n bɔri ni a yiɣisi Nyin daa ni shiri yɛn naan yiɣisi zani n-neegi a nina doli soli maa hal naanzuu lu a ninni a pala ŋun yɛn kahim a nini maa. N shiri n-zani a nyaaŋa ka a tuhi maan tuhi ni taba ka a gbaai noo n-du guŋ. Dini n-chaŋ kuliga, amaa m mali yiko, dini n-ti ninsal nyabu. Pɔri ka gbirisa. M bɔrimi ni m baŋ a ni nyɛ so. A ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa, a noli zaa bihim pam. M bee niŋ a binshɛɣu, dama a pɔri ti ma. Chɛ ka m baŋ a ni nyɛ so bee ka m baŋ ŋun tim a na. Ko kpɛma. Hey nyini, ya ka a yina? Kai! Sinkoe mini a tugalli. O be Sentay pala para. Kai! Pakpaŋ, pakpaŋ, pakpaŋ nyɛla bindaagu nir ŋun yuli ʒiɛm pakpaŋ di ŋun o ʒiɛm o maŋa. M paɣa, bɛ dɔɣirila jɛŋkuno ni nyina, ka dɔɣiri baa ni nyina. Sɔhila n-sa chaŋ a timsim maa. N sa nya Asa nyɛ maa. Nyama. Nyin dee ni saya naan yi takahi ŋɔ maa. Voli kam ka a yi kpɛra n-doli a mi. Ya voli kam ka a yi kpɛra n-doli a mi. Chɛ ka a suhu ʒiya. A wumya, binshɛɣu n-kani n-diri kpukpaligu wali. A gbaaya bee? M manim ni zani n nyaaŋa, ka n ya paɣinim zani n nyaaŋa. M ma bansi m-piri bɛ bansi. Dundɔŋ yini maa ni m-bala ka bɛ zaŋ ba ti taba ka bɛ dɔɣi ma. Ka n dɔɣi a ma Chimsi ka a ma Chimsi dɔɣi a. N suhiriya mi m piri bɛ bansi ni a zani n nyaaŋa luɣili kam ka yi yaaŋa ŋɔ kpe ka nya nasara ka gu o ni chuuta. Suguri mɔ na kari a wo ka jim nyina a kulli zaa bia ka a sa a nasara yi bo suguri mɔ na kari a wo suguri mɔ na kari a wo ka jim mɔ kulli nasara. Jaasuushi Naawuni. Paɣa saha ŋɔ sokam kpihiri mi ka wula ka di yiɣisi ʒili ka tom kpuɣi kalimbuŋ tiɛbira. Man daa yɛli a yi ni wahi kalimbuŋ maa gbunni bee n daa bi yɛli a? Daa yɛliya. A nya kalimbuŋ ŋɔ, amaa n daa kuni a ba yiŋ din ka n daa zaŋ ti o. Yɛmma n-daa zaŋ li ti o ni o zaŋ chaŋ nti piɛbiri niŋdi a ba. Saha shɛli o yi ti baŋ ni a ba suhusaɣiŋgu bee yɛm paagu bee o suhu yi ti yiɣisi ka o piɛbiri niŋdi o. O yi piɛbi niŋ o, a ba nyarila suhudoo ka nyari suhupiɛlli. Ka o suhu maara ka a ma gba niŋdi suhupiɛlli. Lala kalimbuu ŋɔ maa din daa maari a ba suhu ka o daa wula suhusaɣiŋgu yɛli amaa yi ti piɛbili niŋ suhudoo ka leei dundoŋ maa ni. Agbaya, saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, din chɛ ka n yiɣisi ʒiya maa nyɛ m bi baŋ naɣila n yɛla. Shee a piɛbi kalimboo ŋɔ ka nya n ʒii maa daliri n kala suhudoo m mi ka suhupiɛlli n-dii piɛbi ka nya. A ba m-bala. O ni yina maa, a nya o ni mali suhusaɣiŋgu bee? Maa di nya o ni suhusaɣiŋgu. A ni piɛbi maa, a bi nya o ni nya suhudoo. A ma nyɛvili dibu daliri n-nyɛ a ba yiŋ dundɔŋ ni. Amaa a ni labi. Ya a ni labi a ba yiŋ. Ya nti ti a ba maa suhudoo. A wumya ka ti o suhupiɛlli. Naa. O naa gbali ŋɔ dahali barika. O naa nim ŋɔ dahali barika. Yi la sambani pun chɛrita. N wum ma ni bi fiila shɛli ka n kpɛna ni n ti wahi. Domin m bi baŋ yɛltɔɣali maa gbunni. Dagbamba yɛlimiya ni paɣa ŋun ŋubi nyoo dibiga ka o naŋgbani piba mooi ni ŋun ŋubi guli ka o naŋgbani piba mooi Di yi pa nir ŋun mi yɛla dibayi ŋɔ moosim waliginsim, ŋun bi mi ŋun yɛn laɣim li mi. A ni wum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, shee man ti a di waliginsim. Paɣa kpɛma o yili ŋɔ yibu n dundoŋ ŋɔ ni di nyɛla garibu n zaŋ tima a mii yi nyɛ o ni baŋ o n ku baŋ o man gba bi mi to amaa ŋun ka a ma tuhiri maa o yili ŋɔ kpɛbu na ka a ma labisiri nyaangi maa o nari ka a ma nari maa o dabo ka a ma dabiri maa. N mi nyɛla bia Nira yi pini zuɣu kpini ka ʒi buɣim ŋun mi tulim shɛli din kpɛri o zuɣu gbaŋ ŋun ʒi kpaŋ ŋɔ ku baŋ man mi tulim shɛli din be yili ŋɔ zaŋmi suɣili A ma bia pam amaa dagaɣu yi kuli yɛli ni o baani mira pa ni naringa bee dagaɣu yi kuli yɛli ni o baani mali lɔɣu pa ni naringi baani. Ka niŋ ŋɔ maa n-nyɛ li. Gilisim ha boli wula n-tim. Nam. Paɣa dɛdɛ paɣaba puuni paɣa ʒini duu ka nyɛ ŋmariga ʒi wulli zuɣu ka ŋmarili mini o paɣa yɛn ka ʒiya ba yili yi daŋ ka o chɛ ka yaɣu ti lu mayili mayili nim yi zaɣisi o ka o kuli o zo simba sani n-ti jɛri yɛla maa ka kpahili gabi taba. Sonya yɛtɔɣa ka n yɛri maa, nyini mi m-bala. Ka di nyɛla wani bee ka di nyɛla bɔn tahili ka laa kukoli ŋɔ ti yiri a sani ka niŋ sa. Piɛtakariga bi dila yuli piɛtakariga. O ya ni so n-nyɛ o, shee bɛ ti zaŋ o chaŋla kuliga ka o kɔŋ kom ʒini kuna, ka naan yi baŋ ni piɛtakariga n-nyɛ o, o nyɛla piɛ palli bee piɛ kurili. Lala daadam n-nyɛ a. A nyɛla ninvuɣ biɛɣu n-daŋ, n-nyɛ ninvuɣ biɛɣu n-yi, n-nyɛ ninvuɣ biɛɣu n-ta hal ni n-nahi. A mi tɛhi ni a ni niŋ maa, a pɔbi ma mi, ashee a lee pɔbigila ma m-bahi. A yili ŋɔ kundi na, a zaŋla yurilim m-bari tɔŋ ni di gbaagi n faai ka a deegi m-bo ti a manima. Amaa a ŋma ʒiri zuŋɔ, a ŋma ʒiri biɛɣuni. Man daŋ baŋa ka nolɔri doli daŋ zaa. Ŋɔ a baŋla yɛla nyaaŋa. A bi daŋ baŋ. A ni daa yɛn baŋ ma saha shɛli nyɛla ni daa kpuɣi n napɔŋ n-shee ni a yiŋɔ dundoŋ ŋɔ ni bee n laamba ni daa mali shɛli ni bɛ kuli ti ma na ti ti a, dindali ka a daa yɛn baŋ ma. Amaa ka ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, a yi ni a baŋ ma, a baŋ ma la yɛla nyaaŋa. Di lan ka bukaata. Dama m pun niŋ ni bɔri ni n niŋ binshɛɣu, ka na yɛn niŋ pali. Ban mali napɔŋ bihi m-piriti namda din mali namda. A mi nya ka kɔŋ piri namda din mali namda, dama o ka napɔŋ bihi yaɣa. Ban lɛri tu namda ni. Lala ka m bɔri ni a baŋ ni a tumtumsa tomi piligi. Ka a ku lahi tooi sɔɣi ni mani, dama ni baŋ a ni nyɛ so maa, di ŋmanila bia ŋun baŋ paga nyɛbiga. O yɛn ba o mi n-niŋ o yubu ka sheei. To man ba a mi ni niŋ n yubu ka sheei, a ka niŋ li ni mani. Bɛ a bi mi lala? Naa, m mali niŋdi li ni nyini bee n ka niŋdi li ni nyini? Man pun niŋ ni yɛn niŋ shɛm, di biɛri ginda. Ku chɛm dɛdɛ yɛtɔɣa maa zuɣu. A bɔrimi ni a yɛli ma ni chimsi, chimsi kalinsi n-kɔbili ni ka di yi. M mi bɛ yɛn yɛla ni ii bee ihi. N ii ni galisi gari n ihi. Man ŋuna niriba zilisiri binshɛɣu tiri ma, ka bɛ deeri li tiri ma. Hal di yi pa ma ni niŋ li, n yɛn deemi ti ma, a biri ti yɛri ma ni niŋ li. A ni ku baŋ ma shɛm maa bee a ni ku nya ma shɛm ka mi ma shɛm maa, lala n-nyɛ ma. Ma jɛriga ka bɛ yɛn wɔbisiri o fiɛbiga ni bɛ fiɛb o, ka o bi baŋ ni o fiɛbiga ka bɛ wɔbisiri ŋɔ. A bi mi lala? Chimsi kalinsi nyaaŋa. Paɣa kpɛma, a bi bɔri ni a wumdi o yɛtɔɣa. Paɣa kpɛm mi puhiya ka ŋmarigi la. O vuɣiya ni o ti lu o lubu shee, dundɔŋ ŋɔ ni mi ka o yɛn lu. A bɔra? A je, a konya, a mini a taba, a lu kpiŋli. Naa, ka a bi wum Dagbamba ni yɛri ni saa ni tooi ku ku n-sabigi nti fuɣila ʒiɛɣu n-gari ka sanyini bi tɔɣisi maa? Nyin maŋmaŋ nyɛli mi. Chimsi ni tooi puhi, amaa ka bi vuɣi, ka labi ti doli o ni puhi luɣ shɛli ha. Bee di ku tooi niŋ. N yɛra mi ni vuɣi gɔna bi niŋdi bindiri gɔna, kpambili mi bi ŋmɛri nyubila. Lala n-lahi nyɛ li, ka zom bi dɔɣiri zom, gbarigu mi bi dɔɣiri gbarigu. A ni tooi nya li ka di nyɛ zaɣ kahili zuŋɔ, biɛɣuni ka di sa mooi gari a ni tɛhiri li shɛm. Dinzuɣu tam maa ni yɛri shɛli maa yɛla. Ka di a yɛtɔɣ kpima ŋɔ maa zuɣu ka a boli ma na ti zani kpe n-zaŋdi lala yɛtɔɣ kpima maa ti ma. Ka n yɛli ni ni lala yɛtɔɣ kpima ŋɔ zuɣu man naan ku ka a ti di saha niŋ a ni. Dinzuɣu yaa, yɛn yɛn chaami n-jɛli dundɔŋ ŋɔ, a ti n-ti bɔra ni n zaŋ n nini ŋɔ lihi a ka ku nya li. Kparinjee Nasara ni kawa ka bihi ban bi mi ka yɛn ni sankpaŋ. Zinkoya mini Atugalli. Nyaanyaa kuribu, kuri ka ba ʒiya kuri ka ma ʒiya kuri ni suli. O mi di suli lan be o ko yɛn kum kummi ka ti o nyu, o ka niŋ n li. Man daŋa nyɛbu ka di waɣa ya pa zuŋɔ. A bi wum bɛ ni yɛli ni m ma nyintaa o labi ma ŋmaŋgba kabiga ka m mali zani labi maa yi shɛli. Din timsi tooni ni timsi nyaaŋa. Di chɛma zuŋɔ di chɛma biɛɣuni. N yaba bukali na no yi daa malila dazuli gbuni ʒini m mali pulimpuŋ gbuni ʒini m mali gaa gbuni ʒini Ni bɛ ti boli ya Gagbuni Naa, ka ti puli sɔŋ ka yi kpahi yaɣi, ka ŋunkam ti tilim ya mi ni lɛbi dazuli ya kparibu, yɛn kɔŋ yeebu. Yi daa yɛli ma ni bɛ bahiri kom bumbɔn ni ka di neei ka chandi chaŋ. Bɛ bahiri kom tɔbu ni ka di neei ka chandi chaŋ. Zuŋɔ m bela bumbɔn ni ka bahiri kom, dama lirigi lirimi. Kpam bi yɛli ma ka tarim bi yɛli ma ni suhupiɛlli dari mɔɣu. Zuŋɔ n zola yamo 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 na nti gbani yi tooni ni n diŋgbana. N zaŋ n nuhi ayi taɣili taba. N zaŋ ŋmanbɔbili piɛlli ni ko piɛlli n-tiri ya. Ni yi dɔni tiŋ ka sɔŋ ma sɔŋsim din yi sɔŋsimnim puuni na, ka n nyaŋ yɛla ŋɔ din nyɛ nyaŋbu puuni. Paɣ kpɛm be yɔɣu milinsi tarigi bala, wulimpuhili ka o be bee wulinluhili m-bi mi, nuzaa ka o be bee nudirigu m-bi mi. Sɔŋsim din gahim ka m bɔri yi sani. Nyahimiya n nintam, ka chaɣ n so wɔɣila niŋ so jihi ti ma. N chaɣ n yuŋ lɛbi wuntaŋ ni ti ma. N chaɣ n ʒe nyaŋ lɛbi ʒe sala ti ma. Saɣibɔri karili kam ni du, yi di chaɣiri zani n lɔŋ ni. Chaɣiya gɔhi niŋ gɔsala ti ma. M bi lihiri so, n lihiriya yi ninni. N suhupiɛlli lɛbi noonsi yɛn yiɣi. N suhiriya ni yi lɛbi ma niŋ m-pili lala noonsi maa labina ka n sa di nasara biɛɣu ni ka zaŋ n faan n-zaŋ na ti tin ya. Ka ti zani sochira zuɣu. Kariti shɛli din kariti ti gindi zuŋɔ daba ayi bee yɛl shɛli din kuli muɣi ma nyɔɣu hali ka di ti meega ka di muɣi ti zaaha nyɔɣu n-leei gogaligi ti ti ma. Dini ka n kpuɣi n zuɣu n-lihi nudirigu hali ti to n-lihi nuzaa n-lihi n tooni lihi n nyaaŋa n-lihi n saa lihi tiŋa. M bi mi ka dimli be m mini so sunsuuni ka o nyɛ zaɣ kurili biri ti yɛri zaɣ bila ka ya polo ka laa mayanka leei maa ka o yina. A mi o ni yi shɛli maa, a zaɣisila gba. Ŋmira ŋmira chandigu ziriplana. Wula ka a yɛn tuuri tɔbu? Ka bi mi tɔbu maa ni yi shɛli na. Di tam teema naa yi dan daa chaŋ ti zaŋ paɣa na ti pahi a zuɣu ka o yɛn niŋ a ninkpeensi ka ti daa niŋ o wula ka ti yihi o dunia to pɔi ka o ti yɛn yi dunia maa mini o daa chɛla bipuɣimbila bahi ka chaŋ Lala bia maa m-bala. Di zuɣu niŋmi nimmɔhi. Kamani ya chimsi bira naaya ka daa o bi so n daa dɔɣi ka yɛri ma ni ŋuni n-nyɛ kpakpaŋ maa lala bia maa ti shiri yina ni o kpɛhi ma nini maa ka ŋun lee yɛl o lala yɛlli bee ŋun lee chɛ ka o baŋ din beni. N yi bi mila tɔbu maa ka tuhi li maa. N ni pa baŋ tɔbu maa ni yi shɛli polo maa na, m ma dahili barika. Dindee ni niŋ ka m ma zani nyaaŋa m-mali suhupiɛlli a ku tooi nya ti. M mi na m-bala. N daa bi mila yɛlli ka yɛlli maa diri ma. Nyini yɛn garami tankpaɣu ni ka a ma nya ka bi baŋ a nya mani n nyɛla bocha tɔɣu m bi lahi ka bi baŋ. Kpariŋ deei nasara ni kawa, ka bihi ban bi mi ka yɛn ni saŋkpaŋ. Man ka ni yɛn yɛla shɛm, bɛ ŋmala a zuɣu. Pɔri ka gbirisa, o bi zali dali pala bara. Kpaŋ, yi lihi a yɛla mali ma la naŋgban, ka niŋdi ma nintaŋ kumsi. Ka n lihiri yu shɛli bɛ ni zaŋ ti a maa. Din yɛn nahi ma bee din yɛn di ya shɛm. Ban nyari ka zimsim kani. Zaashee m-bala. Nyari zaa yilinima. N ko n-cham ka a za kpe hal nti kpi ka a kɔba waai. Kpariŋ deei nasara ni kawa, ka bihi ban bi mi ka yɛn ni saŋkpaŋ. Pɔri ka gbirisa, o bi zali dali pala bara. N ya paɣa faama bahi. Ka tiŋ nyɛrigu. Ŋun yɛn faagi a bahi maa, o yim puuni. Ŋmina ŋmina chandigu, ziriplana, mopilli galisiya maa, di naabu shee nyɛla mopili nyuuni. Liti paai liti. Shii ti chaŋ ti bahi zali. Ka yɔ n-chaŋ ti niŋ? A la polo gooni, a lan dolimi ni a ti nya o ni lu shɛli. Ban daa ti ka daa mɔɣu Daro. Suŋɔ a ba kpaŋ tali yi polo. Yaa ba kpaŋ tali yi polo. Dagbaŋ kpamba n yɛra ni a ni du dari shɛli du tia din ka a doli sheeni ka bi zani ni ka lahi yɛli ni tili mali voya pam n zaŋ ti ŋun mi di daa shili. Ni bɔri amaana ni daliri n yɛlimi yaa doli ti ku a dim shɛba ban daa ku a ma. Daro. Ka chɛ a jɛlima ban ka yɛn yaa doli ti ku. Ŋun jɛndi nya di jɛnda maa ni yɛn nya suhudoo naɣila a wuɣil o zuɣu na ti tiŋ. O bi zani dali pala para. Ya chɛ a wuɣi so jɛnda maa zuɣu na kaman bɛ ni daa wuɣir a ma zuɣu shɛm. Paɣa, ti yaannim maa yi ʒe a nyaaŋa. Ka gba yi zani nyaaŋa, tuuli kam a yɛn tu nyɛla ŋun yɛn tum. O bi zani dali pala bara, pɔri ka gbirisa. Ni bɔri shɛm m-bala. Ya ni bɔri shɛm m-bala. Pakpaŋ nyɛla bindaagu nini ŋun yuli ʒɛm Pakpaŋ di ŋun o ʒɛm o maŋa. Ni yo soli n-ti paai kpɛma soli maa bi neei ka suhuri n ya paɣanima ni yi zani n nyaaŋa nti bia ŋɔ soli ka o chaŋ ka o nya soli ka soli maa neei ti o ka suhuri ya ŋɔ tiŋgbana m bi chani ya labi di chani ya bia ŋɔ labi m bi lɛbigi nyaaŋa biri ya ka suhuri ya ni di lɛbigi nyaaŋa biri ma n zaŋla n suhu zaa n zaŋ pa yi zuɣu di tu ni yi gba zaŋ nyɛvili m pa paɣa kpɛm zuɣu Nasara ka n suhuri tiri bia ŋɔ nyu kom n mɔŋ ya ka suhuri ni yi di nyu kom n mɔŋ bia ŋɔ m bi di mɔŋ ya ka suhuri ni yi di di mɔŋ timiya paɣa kpɛm nasara timiya o nasara ka neei soli ka neei soli ka neei soli ti o Gbira gbira din be soli maa ni zaa ni n yɛli, zimsim bumbɔna din be soli maa zuɣu ni n yɛli ti bia. Daakari neei yilinima. Yaba, ya ti paana. Din kpalim kpanila tinim sani. Din ku beni nyin niŋ ma, din ku beni nyin yɛli ma. Ya ŋɔ tiŋgbana gaafara, ya ŋɔ bɔɣa gaafara. Ti kpuɣila napɔŋ kpɛna n-yaba bee n-ya paɣa n ku nya shɛli. Ni a ti zaŋ ti nyaaŋa ka yooi soli ti ti ka ti yubu niŋ ka ti bukaata mali. Yɛlimaŋli, m paɣa Daro ni ti a binyɛr shɛŋa zaaha ka a ʒe o nyaaŋa. Ti ʒila binnɛŋ ŋɔ na ni ti ti zaŋ ti a, ka a lɛbigi a nini viɛla kpa ti, ka zooi ti ka zani ti nyaaŋa. Ka yooi soli ti ti ka ti yubu niŋ. N-ti a ti yubu yi niŋ naagi, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn labina nti mali binshɛɣu din gari ŋɔ. Dina n-tahi ti na maa, ya ŋɔ tiŋgbana, daa yiɣisi sɔŋ ti ka lihi ti ninni, ka mali ti yɛla ti ti, m-mali ti bukaata ti ti. Ka zabi ti zuɣu. Ka zabi ti zuɣu. Ka chɛ ka ti chani ka sɔŋ ka n-taɣiri ti. Din tahi ti na m-bala. Yawa, nyin deei zaŋ ti nyaaŋa n-deei biŋkɔbigu ŋɔ ka zaŋ ti nyaaŋa ka m paɣa daar o ka ti ku gar o yaa, ka ti yaa timsim ku gar o. A yi zaŋ ti nyaaŋa ka ti bukaata mali. Ti ni labi nyaaŋa bo biŋkɔb piɛlli zaa n-zaŋ ti niŋ a m-bo n-fa ŋa. N kpɛhi maa kum yuui n wum yi fabila maa n nyɛla ŋun ni niŋ i yubu tin ya dama kum gba Din niŋla woi. Nyɛla bindaago nira ŋun yuli ʒɛm kpakpaŋ din ŋuna o ʒiɛm o maŋa kpakpaŋ kpakpaŋ kpakpaŋ. Bibili ni kpeensilana, a bibili ni kpeensilana, a bi nya o ni lihiri ti karimbaani luɣ shɛli. Zaŋ a nini tuɣi tiŋa. Karimbaani. Nini yaɣa chana, yaɣa yina. Yaɣa bɔri ni chana. Ni shi nini zaŋ koli sɔri. Eh, nyama, a nya zuŋɔ. Zuŋɔ dali zuɣu yiŋɔ tiŋgbana ka ti teeri n-bɔri shɛli. Ti ti li la ʒim n-chɛ ka di di n-taɣi a mini a ya paɣa bɔ ka yi tiri li kom kom ka niriba di o nyura. A yi bi di ka nyura a puli yɛn kpaŋ a ku tiɣi lala ka o yɛra maa. So a yi ni wun shɛm a lan pa so a ka shɛli binshɛɣu. Yi di lan pa shɛba ya ŋɔ. Tinim m-pa nya ya ŋɔ. Ya ŋɔ tiŋgbana tinim m-pa su li. Dima ni yaɣa tinim m-pa su ya ŋɔ. Bɔnsi ni zooi m-ba. Di zaa ti ni su. M paɣa, sɔŋ m ma. Ya ŋɔ tiŋgbana sɔŋ ya ba. Ani shinsi. Wa. Ŋuni nya? Ŋuni nya? Ka nyin ko bɔhiri ma. Zaŋ ti ma. Bila. Ŋmina ŋmina chandigu. Ni ʒiya lihigu ka di dini. Ziriplana ni ti paai liti. Waligu n-yɛn kuwa din ni. Daro! Daro! M ba Daro babia! A ba ni pa nya ni yimina ka mina zaŋ ti nyɔri yo taba. Tinama. Mbo. N be n kuwa n bom na ti wahala ka a ya paɣa baŋ ni pa bela n nuu ŋɔ ni. Yi ŋɔ tiŋgbana binshɛɣu kam bela n nuu ŋɔ ni. Man ni bɔri shɛm ka n yɛn niŋ li. Liti paai liti. Daaro! Mopilli galisiya maa, di naabu shee nyɛla mopili nyuuni. Yi zaɣisila m boligu, ka n saɣi yi boligu. N nyɛla bia ka nyuhi ya kom hal nti nya n zapiɛla. N na ʒi n-tum birigiya. Ya na ʒi n-tum birigiya! Taali din ka n tumiya. Kom n nyuhiriya mi. Paɣa yi bɔri ka n bi tiri ya. Ka so ti zani zuŋɔ ka yi lɛbigi yi nyaangi biri ma. Ʒim, ʒim zuɣu. Yi lɛbigi yi nyaaŋa biri ma, tɔ kom maa m-bɔŋɔ. Yi fa n suhupiɛlli labi, ka zaŋ so suhusaɣiŋgu na ti gbibi li maa. M bi lahi yɛn nyu ya kom kuli mali kuli wara. M bi lahi yɛn tin ya kom maa. Yi kom nyubu yaagi nuu ni. M paɣa, di mɔŋ ti dibu, a mi di mɔŋ ti nyubu. Bɛ daa kamina ti fabili n-niŋ ti niŋ bɔɣa, ka m mini la nyini n-tim ba na, ka saɣi ti bɛ fabila. Zuŋɔ a kana ti chɛ ka m baŋ ni ka nyini n-daa tim ba na. A ʒi bɛ yɛla. N nyɛla ŋun ni saɣi ti a zaligu maa. Di zuɣu di mɔŋ ti dibu, a mi di mɔŋ ti nyubu. M pala ŋun mi ti wɔɣiri yɛla ka ʒi kpambirigu yɛla. Tim ti ti dibu ni ti nyubu, ka n wuh a so shɛli a ni yɛn doli ka tiŋgbana saɣi ti a zaligu maa. Bɛ tirila tiŋgbana nupuɣu ka ni nulɛbili. Tim ti nulɛbili ka a yubu niŋ. Ŋmari ʒiri. N paɣa n tim ma na n kana ti yɛla n naan bɛ suŋ o zaŋ paati n tahina n ti taa ka a niŋ suhudoo. Ba. A yi labi nyin yɛl a paɣa. Ni o yɛligu ŋɔ ŋmanila paɣa ŋun duɣiri n-zaŋ o nubila kpaliŋga tim ʒiɛri ni m-mɔɣisi ka yɛlim wum ka bia m-puhi pani ni di nyaɣisim ŋmanila lala tima. A yi lahi labi, nyin zaŋmi zinli ti o. Ni o yɛligu ŋɔ ŋmanila ninvuɣ so ŋun mali shili m-ba wɔhu n-yi zamani ka di ti nyɛ o ko n-nyɛ o. Ni m paɣiya yaa, amaa lahi yɛlimi ni nir ku tooi je suli niŋ buta. Moshi. This is that. Moshi. A yɛligi maa di kpɛla n tiba ayi ŋɔ ni. Amaa dahin shɛli kani ka n yɛn zaŋ li tum tuma. N wumiya, amaa n zaɣisimi. Yɛn zaɣisimi a ni bɔri shɛli maa, dahin shɛli n-kani ka di yɛn niŋ ya ŋɔ tiŋgbani ni biriti ya ya ŋɔ zuɣusaa. Naa, a yɛla niŋ ma dabiɛm bee a yɛla niŋ ma nambɔɣu? A lab a maŋ pam, a di a vi ni a tana. Yaa dila vi ni tana, n di mi la bilichini n-nya a, shee bilikɔɣu ni o nya a. Bilichini kumdila o ma yili, o bi kumdi o ba yili. Ka yi ti chɛ a ma yili ka kana nti kumdi a ba yili, a takahi ni a vi ka a zaŋ ʒiya maa. Yɛri yi nyɛla kpakpan kalinsi. N yɛn nabigi a yili ŋɔ ʒiya. Di ŋɔ di na piinda m ma. A ʒi shɛli a bi chani shɛli. Moshi! Man naha naa m-bala a yɛli ni nakɔŋ bi gbubiri zuli. Wɔ piritili mi. Zinkoy mini a du galli. Dama nakɔŋ ka nuhi, o malila nuchee. Amaa man naha naa, nuhi pia, naba pia. Nuhi sula viibu ka naba su chɛndi. N viiya, n chaŋya, ya man gariya. Buɣ zilli, viɛli ka tula. Nyini lihi ma ka n ʒi kpe ŋɔ maa. N yɛrimi yaa, ya pakpaŋ yili ŋɔ kundi na, a duu ka pakpaŋ yɛn kpe gba. Ʒiri ka a ŋma, ʒiri ka a ŋma, ka pa ni a nya takahi dirifu zuɣu ka ni bi yɛli. A tab kumdila gbaŋlaannim zuɣu, ka n ti ʒiya kumdi pakpaŋ zuɣu. Pakpaŋ ŋuni yɛn kpe n duu? Du shɛli ni ni be ŋɔ bee a ni na yɛn zali du shɛli ŋɔ? Moshi! To n lihiri dindali, n lihirila dahin shɛli pakpaŋ ni yɛn kpɛna yili ŋɔ ka a zaŋ o n-kpɛhi na n duu. Dindali ka a yɛn baŋ, dindali ka a yɛn baŋ ni mani n-su yili ŋɔ ka a beni maa, dindali ka a yɛn baŋ. Ni a nyɛla paɣa m-be yili ŋɔ ka n nyɛ doo. Moshi! Doo kpahirila nyɔɣu ka paɣa mi kpahiri biha. Dahin shɛli kani ka paɣa yɛn kpahi o nyɔɣu. Lala n-nyɛli ka n teera ya bua zaŋ o maŋ soog o lan dikpini ka tɛhi ni o yɛn daɣila dikpini maa shee o kɔbiri ŋɔ ti pili guhibu ka o baŋ ni o maŋ ka o niŋdi zamba maa. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ŋub kɔbili. Amaa pɔi ka n ŋma kɔbili maa, n yɛn suula di zuɣu maa, ka di niŋ ma nyaɣisim ka n ŋub li balim, ka naan yi dim kɔb daa maa, ka di kum, ka n dimba baŋ ni m mali nyina. A yili ŋɔ kpɛbu na dala m mila ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka a tumtumsa ka di kahigi ti ma ninvuɣ so ŋun nyɛ a. M mi ni a mali tim, amaa teei ma. Ni nakɔhi yi kuli yɛli ni o suui dira, o yɛn ŋmɛrila nɔpuɣu tiri makiɛla. Man ŋun ʒiya ŋɔ n yɛrimi, ya bua yi kɔhinda, ban mali hankali ni tɛhi zilima ni tib wɔɣila, bɛ ni yɛn baŋ ni binfama gari bua maa kɔhiŋgu maa ni, amaa ka kɔhiŋgu ko m-bala. Di zuɣu Moshi Haifa, Moshi Haifa, di chɛ ka n chɛ ka ya ŋɔ nim baŋ ni binfama gabi a kɔhiŋgu ni. Naa, di chɛ ka biɛɣu neei. Chɛ ka ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ka ya ŋɔ nim baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. A yi chɛ ka biɛɣu neei, shee yɛn nyɛ a ba bihi. A yi chɛ ka biɛɣu neegi ka ya ŋɔ nim baŋ ma, a nyɛla sheeje A a a kaman a mari a diya zualinsi, a mari a di zualinsi a ba tooni. O a yi ni bi bo o, niŋ kundi dali na ka a baŋ ni nyɛ so. Din ŋuna a tiligimi yɛli ma, a yɛlimi a di yɛliya ni dahin shɛli a ni boli ma na ti zali a tooni, dindali ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. N di wumiya, amaa a ti yɛn niŋ n kundi dali na yili ŋɔ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so maa. A mi nya ka doo bɔri paɣa ka doo laɣim paɣa. Ya kpaŋ yaa o ku chana. Ya mi nya ka doo laɣim paɣa ka kahigi ti o paɣa maa ni nyɛ so. Man daa bɔri a mi, n bɔri ni a paai na ti chaɣ m baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so ŋɔ maa, di zuɣu ka n daa sɔɣi li maa. A mi paai na zuŋɔ m baŋ a, di kpahimmi ni n zaŋ baŋ gari niŋ n nuu ŋɔ ni n-yabisi niŋ a, dama a kpe doo ni na ka m baŋ a ni nyɛ so. ni zaŋ a yina sambani ni. mini a ya paɣa sani ka n di chani maa, zimsim, nira, mani m-bala. N ya paɣa pun yɛli ma a yɛtɔɣa. Daro. Ma yi bi chɛ ka zimsim gbaag a, a ŋma ʒiri. Pɔri ka gbirisa. M mi la n daa ŋmani ma zuɣu la. Liti paai liti. Mɔpilli galisiya maa, di naabu shee nyɛla mɔpili. N ya paɣa paana din kpalim kpalim na n-dini. O bi zani pala para. Pɔri ka gbirisa. Zomna! Akaw. Paɣasara! Location ka ti yaa be maa ni ti nyɛ ban maa ti niriba na maa mi yaa n girlfriend bɔŋɔ maa saŋ paɣa o gbɛrila tii zuɣu a baŋ ya o location manager n bala maa a doo ŋun ni niŋ a banku a ni tam a paɣa yɛla Oi, o niŋ a banku ma ŋuni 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 niŋ saari ko pa bɛ puɣiriga shɛm maa. Ai aba waɣarili maa n bɔŋɔ. Chɔ, how are you? Fine. Tɔŋ ŋɔ ka bini maa daa do tiŋ ka m ba maa daa kpe li. A nyɛ ti paɣa kpɛm ŋɔ maa, Naawuni chɛl o ti ti. Saɣa di niŋ maa mi, dama a gba To ti yɛn amaa kuhigimi. N ya paɣa maa, o na bi paasi ma tuma ŋɔ maa ni. N suhirila aduwa tiri o, Naawuni chɛ ka m biɛli o chaŋ katiŋa. Ok, di ŋmanila maŋa ku ka o tooi fiɛbiri English maa ka o o ti ti O kama fiɛbiri English bee two words. Ma mo paɣa m-bala, n suyi ti ba. Ka o po fans maa ban doli. N po fans maa saha. Ok. Naawuni zoom. Ami, ami. Naawuni zoom bihi maa. N suyi ti m-bala. Ti ni paai shɛm maa, nyama eh eh. Hey, gbuna kani, gbuna kani challi. Wa dai liɣiri da dibo. Eh, n su ti bala ti ni naa fuli ŋɔ maa, ti naa ti naa ŋɔ maa yuŋ ŋɔ yiŋ o yɛn ŋmɛri zuɣu o yiŋ la ni wum na ŋun ka o eh o baŋ ni mali su o zuɣu. Ah, ni zaŋ mɔɣisi ka. Mila daa ŋmani ma zuɣu. M mila a ni daa ŋmani ma zuɣu la. Action. M mila a ni daa ŋmani ma zuɣu la. Thank you. To paɣasarila kam na guuna niŋ Na guuna. O chɛli ka bi. Mira niŋ da polo lɔi. Rolling. Miri ni miri n paai polo. Action agba yi tika face pani polo. Rolling. Action. Ka tima na ka pii tima. Piitima. Ka pii na pii n-diba ayi. Di be silent o. Di shee di ku shee di ku shee naa di shee. Ina bi naai daita. Di na bi start bari ka ti ni start ma. Ma bi wula ka n da kpalan zaya la. Maka man gbubi an tana a nyɛla ni do duu. An yɛn yaari yaa voogiri dama ka 5 and 6 nyɛli bee 5 and 7. 5 and 6 nyɛli fitina maa mi zooya ti gu. A ko bɛ a mini so? N ko. Zani nimaani. Ok, lab masa. Chogo paga na kaya no zani nimaani. Okay, from there step into. Roll. Okay, action. Zani nimaani. Yi niriba ayi ni yɛri ŋɔ n birindimi. Kai! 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 Ti ku gbubi li laa. Action. nyihi ma. M baŋ a nya ninvuɣ so. M baŋ a nya ninvuɣ so. To m mina m-bala. Kɔi bia, kɔi bia, kɔi bia. A zuɣu biɛɣu yee. N ni nya a nyari shɛli ŋɔ ka pa ti lahi nya a lala.